ամենէն վտանգաւոր մեղքը այն է, որ եկեղեցի եկողներս մենք մեզի արդար նկատենք, իսկ եկեղեցի չեկողներուն մեղաւոր։ Սիրելիներ, եկեղեցին արդարներու բնակարանը չէ։ Եկեղեցին մեղաւորներու քաւարանն է։ Այս աշխարհի մէջ ինծմէ սկսեալ արդար մարդ չկայ։ Միակ արդարը եւ միակ սուրբը Յիսուս Քրիստոսն է, մեր Տէրը։ Կրնայ ըլլալ, որ եկեղեցի չեկողը նեղ պայմաններու մէջ է։ Կրնայ ըլլալ, որ հիւանդ է, հաւատքի մէջ տկարացած է, սիրտը կոտրած է, վիրաւորուած է։ Կրնայ ըլլալ, որ այնքան մեծ մեղք մը գործած է, որ համարձակութիւնը չունի եկեղեցի գալու։